Дорабларун сахасира информационной тахары күнүскү беретин көрөгөт студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунтан. Илтимен учурата суох үрбэксиз пленарный муньягар республикени хенейнетин дорубуетин карыстабылын туунан сокон барылын ылындылар. Сахасирин памятниктарын карыстыагын бырайекитинен тааттага былыргы тутууну сүргүтеллер. Бесейн он аксыз күнүттен орта анал үрэктерге туттар сый сагаландар быйыл докумуну тутуу уратыта. Ханаласка тумул сененетин аттыгар турбут оюру баһарын умуллардылар, онон билдирилиби тыксаллаах быхымайгы эрехиме токтоодо. Онтон томпого нюрбага уонна үэхэ билүүгэ ыксаллаах быхымайгы эрехиме өссөдө салганар. Экология министерство бете ихтиндер битинен саха сиргер хетте оруюн сиргер уотугар агыс оюр баһары билетинер. Уоту умулларыга тыхынчаттан такса кихи сүү сүрбө техника үрбө көтөр ал үлелир. Билиңите он төт оруюнга баһаартан силактаах болуу ураты эрехиме билдирилен турар. Эрде бырастар вируху утары оксуһар кихи организмыгар баар эттиги уопсай баһаара бит буллактарына билигин чопчу коронавирус жаңыттан көмүскүр. Ырбыды ден эттиги республикатагы үхүс немерде клинической балыхага баһарар болулар. Онун бу анализ көмөтүнөн кихи коронавирустан төхү көмүскенлеген билектире. Анализи бүгүнгеттен улан сагалаатылар, бу чопчу эттиги көрдүрөр Неманы Гамалея атынан национальный чинчиер кин тобулан таһарбыт. Рубка метод именно суммарные. Суммарный антитела барым бар, бу класс ИГДЖ кени. Онтон билинги метод, именно бу РБД антитела барын көрдөрөр. Бу анализдер туттараллар холобор COVID-19-нын ылжыбычоннор, контактасбычоннор, он ким бессимптомно ылжыбычоннор, он вакцинация кенитте. COVID-нын ылжыбычоннор, үйүстөрдүс неделелеттен туттараллар, после үтөрөн барандар, онтон вакцинациялан бүджоннор сүбө вирус күннөрүптөн иккиси вакциналарын кенелерди туттарыктарын сөп. Бүгүнкү турогунан саха сиргер бий тогуган кихи саңа коронавирус жаңар сутулубута билинне мантан биен алтата жокускайга агыга аммага билетинер. Алданга билүүгө биести ленскейге мирнеге түүттүү кихигарыйда. Онтон меңе хаңаласка хаңаласка үстүү кихи каптарда. Чурапчыга икки кихи аналиха ыры барын көрдүрдү. Суукка хигер республикердүнөн лабораториялар тыгынча 296 аналиги чинчейдилер. Бүгүн илтимен учурда суох сүрбэксиз пленарный муньягар депутаттар битехик агыга республика нэхилинетин дорубуетин карыстабылын туунан региондагы сокон барылын битехиктеах агыга ылындылар. Докумону республика баалыга Айсен Николаев уонна народ депутаттары федеральный соконго сөп түбөхүннерен парламент көрүүтүгер килдердилер. Манна логуран элдер кандойду федеральный органын ситерилээх былаахын болмочуйын кытта сөпсөхүннерен дорубуя карыстабылын эйгетигер республика ситерилээх былаахын салаячытын аныр. Тустак тускол Бешет, кахаларгар тахсыбыта 10 күн болан баран күйгер кире. Бесейн 15 күнүттен саха сирин тимир соллара акционерный компания пояга аллара бестех тында хайсхатнан саңа маршрутарыйда. Пассажирдары тахар пояска аллара бестехтен Владивостокка дери быхайынныр вагоннар барыхтара. Ол курдук аллара бестехтен тандага дери пояс күннете 5 частан оттон тындаттан 10 час 19 минуттен аянныга. Саңа хайысқа белілен расписанияға ұлартылар кербиттер. Аян беремете эмие кылган бербит. Аллара бестехтен Хабаровскайга дери 2 сукканан тиекка сөп. Оттон Владивостокка дери аян ухуна 2 сукка 13 час болар. Аян төлбүре аллара бестехтен Владивостокка дери быхари сетте тыхынчагы сүсетте онагы солкобай Иркутскайга дери купенан аянга агысты Хенча Юсмехах Агасолковай, Оттон Благовещенскайга, Бесты Хенча Мехах Тогуни Солковай. Нижний Бестях Тантын Дадлы, Тындаттан беспередачный вагон от федеральной пассажирской компании по Егор Холбанов. Он дальше Владивосток Порока Айдмир. Владивосток Порок Эрбалбака Благовещенской Порока Айнехэхэп, Иркутской Порока Айнехэхэп, Хаварской Айнехэхэп, Лонудыр Айнехэхэп, Иркутской Порока Айнехэхэп. Купейный вагон сына билеты Алстынча Хэттэм Хэхэхэм Айтэхэковой, это купейный вагон, полоскартный вагон сына Тайбистынча Алсмехэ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 х
Амма нәхелегер 2019 сыллаққа ағуын тоқсыз немірдәғ федеральный сұқуынетінен чағынай жылақ жонтон кытанық бәғу мәхәчігінен тейі олықтымыта. Маныхайл бәхмекер тақсын бәғу кітті үлі тоқтусыл жығыта, онтон аспыты иттан әдір урбанет Василий Баярскай бұ бапыруғы сергүтен білген олықты оқтырдон бәқтірін тейін атсағалаты. Лие Яковлев Акапсир. Ханада боларын курдук аммага бөгү жайы тийи бапуруга күскө турар. Федеральный сокон алокка кириягыттан алокта актор региональный оператор үнөтүнөн туганан алар буттура. Келин жаханы огуна туллар желек Джон Элбек оглу агыл төлөбүргө өйдөбөт белтелери өскөндөр мөккөр такса сылжыбыта. Кетенче хүрбе Аллаха марты гебле Джоннор буттари бапустар өскө беттере биле. Чепчетип түгөр. Алар Элбек оглу акторго, ото ийлерге, аларга, жаштарга Томанка, чипсти, уводин. Он мог мекнуть, если бы ты не оператор, то ты так, если ты имеешь мунях там, работа, то опыт бирхов. А специалка Букахалган Бахарыга, Бехкутер, Анал Балахакалар, Тутулар Барбута. Оларен. Дело в том, что много стенка бита, у Сенбу Бехмар Дагана, Нанахал Г, Сюхи, Гаратогора. Он не выляет, как чем там был. Бестарная гимнашка, говорит, что хепту демит, единый оператор, это тепсетембит, говорит, что хептен кинет добро в ербите. Маныха эдер предприниматель Василий Баярский, анал бөхтейер масына ылынан, аспытыйтан улетин сағалата. Нахилек бары улусаларын хабан, балджамут береметегер нахиленеттен мэхэчуктэг бөгой хомуяр. Лен халата аңыта, келехет ламын, улелян, аңарды бирый болла, лэпит. Вот, джан хэргир это нормально, чё я билир. Суммата улан сюз, Сюрбе без такой бир кейтен пига. Ола ата, а то по факту хас джанула рута. А вот оно бы информация хам я хаджаут, в графике ола деля и киталаут. Чахна йолар бөхтөрүн жайыны өссө дарыталлар. Андан растык туттан каптан алыру сайды эми бир мектете болара сарбага суох. Илья Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебидениете Амма. Үйнер бәтінсеттен бәсен онақсыз, онағығыттан ортаналы үрәқтерге документу тұпытынан бар яқтара. Маныға әме бұлырыңы күрдік, сайын күрдік бары документу күйәр сетеменен ұлалар. Өскөтен эпидемиологическай балағыны тұпсып атағына тұргуту әме кетәғанын ұтылдыға. Сихили келер сюжетка. Олоққа бұғатшы туалақ ортанал итеға білген саға сірігер төрден ікі үйрақ күғата ұғыяр, жүкізкедағы Сибес онына энергетика колледжігер 2-3 студияны бюджет меседігер ұларға суаттаналылар. Отут тоғыз уан ікі ауан 5 нөмірдеғ телефон сарсырдаттан тоқтабақы тұрылыр. Колледжіка документы аны ікі қонуынан құмай бұтынан барары, құмағыны чөкөтелдер сибәйі бербеткелілер. Абутуриянлар аспыт сайын сударыстваны үңі порталығыр күйен қолбамаққа мәйдеп біттіреген манда кепсілер. Хочу сказать, что у абитуриента у самого должна быть запись, утвержденная в госуслугах. Потому что заявление автоматически формируется, когда они заполняют все окошко. Уйрах кыгатыгар мобильный сыгырылары, компьютерные программалары оңыру қайысқаларға бастыңдан-бастыңдар әрі қапсалылар. Бир местяға 15 туттар саатчы аңыған кытанақ керси болатчы. Оны тәңі бұйыл 2 сонын идене чорбаталылар, себе сетімен таңатчы дене үстіл ұғы яқтырам, өсте 9 класс кәнде бағар күйжі бүтін үйетінер әртерілері көрір істер үлігеттері така яқтырам. Икүүс месел ақпыт, икүүс оны олыптын әп. Оны көрді олар жететтен жақтары. Опсай бар ұстылы, ой бар ұстылы. Ортаналы үйрәққа тұттарса ачылар жаныңыр қайысқаларғыр бастың сыналақ болдақтырына жоғыла ата күрестегені мүлчі түхелдер. Арай бал тәңдігер түгенігер кем әрде документын үйіппіт, ол сүйілі атақсар. Қолбон ортаналы үйрәқтерге 6-дығынштан тақса месте бюджеттен үбілінен тұрар, ол егер 3-дығынча 317-те 9 класс кәндеттен тұттарса ачыларғы. Бұ аспыцыллағыр сүйіз ақсаңынан қуарар. Оригинальныйдағы үйрәқ порталының документы тут болар. Хас бидде абитуриент заявление толорун итен надо. Онна кинилер документтары, ол паспорт, онна аттестат бидде абитуриенттерин кине.
бұлырынғы конкурстағыңа бұллағына опсе жоқызғы үрдінен отыптан тұхынша тақсы дайвеліне келбеді. Сүрін идея ден талар оғылыр дошкольное образование, педагогика дошкольного образования, онна медицинское направление талалар, ол сестринское дело, лечебное дело, үксеме финансовый тулыме идея талалар. Ортанал уйрах кыгаларгар атыржағайын 15 күнігер дере документары ұлықтарам, арай тұргудула қайысқаларға 5 күн әрделен атыржағайын уонугар әппеттәк түхімәк түміктен еған. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Чекускай. Республике Илдерханын бачымынан сақасырын памятниктарын қарыстығын бір ек салғанар. Урукута Ханьяс Нехелеген Андреев атынан холқос кейне. Саппия Алаас Чөркө Олоқтоқтырын өйгірсін атыгар чугаз бір тіксер. Манна білген бар тұтулардан сақа балағаны өрімененер. Бұ үлене татты ұлығын жағалтата сүрінлер. Немескей мұннуқтардағы икі екеріне састақ тұту көтерілен әмегарбет мағасанғанан сол бұллан. Сотору кеменен сергақ тұрқтаныға. Салғы история кәрехеті болан өседі өрсіларға тұру. Мана тағатын әттеққа тұхыншы 937-ті сыллаққа бұлатын ойынскай ССРС үрдікі себетін бастықы ұңырылақ бұбарғар депутаққа кандидатынан тұран баран нәхілеген жонын сергетін кітті көрсен кепсеппіт бұрыстылас бұтсірі. Осы ғылақ ұрғаден бұлғы тұғы өргүті музей көді болық тақтен. Ойынскай бүтәйгі дебіт тұғаден онда оған реставрация өлеті бұрады бар. Табиғи көрігінен бұлырға ес. Дөбе мәк құлағын біт. Дөбе бұлырғадан. Енден жақылатын бұлатан жоқ. Хевелінге тұрғынан. Ота атын істенелер кендерен қайдақтыры? Ота тұғыдан Германске мұндыға жүй. Мұндыға. Ата ақылатын мәк бұл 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 Бүлі ұлығын чинекіне хелеген ұлықты оқтыры Арлосовтар жекерген мөттәк ұңырынан жарықтан мұттыра бұйыл бәхесілгер барда, мөтті ұңырынан жарықтанар әлбәқ ола қиылқа айстыватыгар ұлыстағы ұстары бөлік бұтсырытта. Әлбәқ ола Арлосовтар жекерген елері Мария ұңырыны иетен мөт ұңырытынан жарықтанар бағаттан қылғы скурустарға өеріне тұтатына ұңыры ойаларын сақастан иетен бар бұд. Олонтан ұла кенен сақа серегер, мөт ұңырын тахарар жан кәккелерігер кейрен білеген қағайыстыва ұлаатан сайддан топсан ехер. Сылай өту продукция бұтын әлбәтіндерін, ұлатындарын идея келдірімет бұл оғылыр бұн күтті жарықтан ауыд. Мөттәк ұңырыны иетеге жекерген барықыттар, ұлқұрдық оғылыр ұлатандар береген мөттен арас тұхалақ продукцияны бәйлері ұңырылыр. Бұл чүмәтшінің начасы ұңырын ұлабыд. Уже амастан өрінерге бастан бұтандық, онтын ол қайтты уже өрініне уже начас бары тұраған, елін мандық бейті бары тұрыр. Бұл ғаны бастан мен башы атауат әтім, онтын тұғатай. Бәк көддірін кем әжейдер бетін күтті бандық, оңырын Мөт кейі дұробиеті ғырғыға бәрімет болу тұғар тұхалақ, оны ағын жата күтті тұхағатақ сәребет. Настойка отвар оңыр бұд, бұ сүйеққа көмілігер, особенно күрдел жанырға сүйеқтерге, бістелдерге рапу үйілді бәт, тоғы деді қаджат. Крем оңыр бұд, бұ натуральный масла әбәмет, үйерінәммен, істеммен бұп чалып отыр күтті свәсті әбіт. Рамалары тоңырам бұрамыд, барақтақына бұл бәді прополистақ, пергалақ, әмтәқ, әметоқ, сүйеққа мәйтшуге. Маны микроновқа алан баран ұлдардақытына бәді нәлбаян қалын, бәді маскүрдік болан қалы. Үңірі ұялары дәребінеттен күті анал серге тұрар, манна қазберде ұя егер олық көсті өргерден ғылы еті кепсер. Дальневосточная порода не ордус олус отдоровун, то где-то хана кине мирной, то он растара, кюстяхтере, он на Хабаровской там как бы полон беги айлга быт, погодные условия быт, он ну косеп тебе гер зимовка лыгар. Это курдо Карлос автор Джекерген был беги сыллары маннык мөттәхңрыны иттеннер сылга ортотунан ақуан тоғуан киле мөтү оңран тахара нехеленяга камагатык батараллар Джекерген бюджет. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидение, Бүлі. Бұл жасқа соның мұтетеніне кірсе қадері.